Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem kanalın ilk videosunu çekeceğiz hem de bir klavye tanıtacağız. Bu Türkiye'de alınabilecek en ucuz fiyatlı mekanik klavyelerden bir tanesi arkadaşlar. Size ne kadar kaliteli olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ben de bilmiyorum. Şu anda ilk defa kutu açılımını yapıyorum. Kutusunu açtıktan sonra denemesini de yapacağız. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Callisto'nun mekanik klavyesi MK21 olarak geçiyor. Kutunun ön yüzünde zaten klavyenin bir görselini görüyorsunuz. Onun haricinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi burada birkaç bilgiye yer ediniyor. Hemen şimdi geçelim arka kısmına. Arka kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada modeli, hangi switch olduğu ve rengi var gördüğünüz gibi. Modeli MK21, az önce de dediğim gibi red switch aldım ben. İsterseniz blue switch modeli de var arkadaşlar. Onun haricinde renk olarak da beyaz ve siyah var. Ben siyahını aldım. Zaten burada kutu üzerinde de işaretli gördüğünüz gibi. Sol tarafta da yine birkaç tane bilgi var. Şimdi kutumuzu açılımına geçelim arkadaşlar. Kutumuzu açmak için önce aşağı tarafında bir tane kilit var. Bu kilidi açıyoruz. Sonrasında tekrardan bir kilit var. Onu da açtıktan sonra kutumuz açılıyor arkadaşlar. Şöyle geriye doğru atalım birazcık. Burada en başta gördüğünüz gibi modeli yazan bir kağıt ve bu kağıdın da arka tarafında tuş kombinasyonları vesaire yazıyor arkadaşlar. Çünkü bu mekanik klavyede aynı zamanda RGB renk vesaire de var. Yukarı kısımda da arkadaşlar kullandığı voltaj, işte kablo boyutu vesaire falan yazıyor. Onu kenara alalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinden bir tane Type-C kablo çıkıyor. Çünkü bu klavye kendinden kablolu değil. Siz kendiniz kablo takabiliyorsunuz. Bunun artı yönlerinden bir tanesi de arkadaşlar oldu ki bu kablo bir zarar gördü, bir sıkıntı yaşadı. Yeni bir tane kablo alıp tekrardan kullanıma devam edebilirsiniz. En büyük artılarından bir tanesi bu. Şimdi bu kablomuzu yan tarafa alalım arkadaşlar ve klavyemizi çıkartalım. Klavye bu şekilde bir şey sarılı halde geliyor. Gördüğünüz gibi küçük bir klavye arkadaşlar. Elime göre oranlayabilirsiniz. Hemen kutumuzu yan tarafa alalım. Paketinin içerisinden çıkartalım. Çıkarttıktan sonra bu şekilde klavyemiz kalıyor arkadaşlar. Alt kısmı metal. Bu güzel bir şey. Yan tuşları yok klavyemizin gördüğünüz gibi. Fakat bu fiyatta zaten mekanik bir klavye alıyorsanız bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor diyebilirim. Çünkü 1000 lira altına mekanik bir klavye kalmadı. Klavyenin görünümü gayet güzel bu arada. Benim bayağı hoşuma gitti. Türkçe bir klavye. Genellikle bu tarz mekanik klavyelerde Türkçe bir klavye olmuyor. Burada Türkçe klavye olduğu için en büyük artısı bu. Klavyenin genel kullanımını beğendim arkadaşlar. Ben baktım, inceledim. Size de birkaç video gösterdim. Genel kullanımını beğendim, modlarını beğendim. Her şey güzel. Sadece işte dediğim gibi yan tarafta tuş takımının eksik olması birazcık sıkıntı yaratabiliyor. Mesela yukarı aşağı tuşları burada sol tarafta WASD'de. Ama eğer ki mesela bunu kullanmak isterseniz arkadaşlar F'le W'ye basıyorsunuz. Bastıktan sonra yukarı aşağı sağa solu kullanabiliyorsunuz. Tekrardan W'ye bastığınız zaman da yazı yazıyorsunuz. Tuş sesi vesairesi güzel. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sağ üst tarafta 2 tane tuşumuz var. Mod değiştirebileceğimiz ve modu kapatabileceğimiz. Bunlar için de yine Fn tuşuna basıyoruz. Mod değiştirmeye tıkladığımızda gördüğünüz gibi modların hepsi teker teker değişiyor arkadaşlar. Farklı farklı modları var. Çeşitleri var gördüğünüz gibi. Mesela benim en sevdiğim bu oldu çünkü bastığım sırayı direkt yakıyor. Bu çok hoşuma gidiyor. Beğenmediğim diğer yönlerden bir tanesi Caps Lock tuşunda modlardan olmaması. Caps Lock tek başına yanıp sönüyor arkadaşlar. Modu değiştirseniz de bir şey değişmiyor. Onun haricinde diyelim mesela bu modu aldık.
Caps Lock kapattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Caps Lock yanmıyor. Bu kısmını beğenmedim. Onun haricinde klavye gerçekten hoşuma gitti. Kablosu 1,5 metre. Ki laptopun yanına koyduğumda da gördüğünüz gibi bayağı ufak bir yer kaplıyor. Bu da özellikle CS vesaire falan oynayan insanlar için çok çok rahat. Size mouse için düşük DPI'de oynayanlar için mouse kısmına bayağı bir yer açıyor. Gördüğünüz gibi şurada Windows tuşu var arkadaşlar. Windows tuşunda da aynı şekilde RGB renkler tam anlamıyla çalışmıyor. Yani aslında çalışmıyor değil, bu şekilde tasarlamışlar. Caps Lock ve Windows tuşlarında çalışmıyor. Ama bayağı bir modu var. Buradan isterseniz modun hızını yavaşlatıp arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Sol üstte yumuşak G ve Ü'nün olduğu kısımda isterseniz ışığını kısabiliyorsunuz. Tamamen kapatacak şekilde. İsterseniz açabiliyorsunuz sonuna kadar. Onun haricinde bir sürü modu var arkadaşlar. Zaten burada da gösteriyor neler yapabileceğinizi vesaireyi. F1, F2'yi kullanmak için arkadaşlar ESC ve artı tuşlarına basıyormuşuz. ESC ve artı tuşuna bastıktan sonra F1, F2'yi kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü F1, F2 kısmı da burada. Aslında bu klavyenin en büyük mantıklarından bir tanesi şu arkadaşlar. Size olabildiğince yer açıyor. Olabildiğince kullanım kolaylığı sağlıyor. Ergonomik, her yere taşıyabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Red switch var. İsterseniz blue switch olan da var. Beyaz olan da var, siyah olan da var. Bu tamamen size kalmış. Ben klavyeyi fiyatına göre bayağı beğendim. Çünkü Türkiye'de zaten mekanik klavye almak çok zor. Fiyatı bayağı yüksek. Şöyle bir artısı var arkadaşlar. Bu klavye mekanik. Zaten daha anlatacak bir şey yok. Sağlam da bir şeye benziyor. Mekanik olduğu için bu fiyata alınabilecek en iyi klavyelerden bir tanesi. Yani gidip de herhangi bir markette satılan rastgele bir klavye yerine bunu almak çok daha mantıklı. Çünkü zaten rastgele klavyeler bile 300-400'den başlıyor. Aşağı tarafa linkini bıraktım arkadaşlar. Elimden geldiğince objektif yorumlamaya çalıştım. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Tavsiye eder miyim? Ederim. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü klavye olarak kaliteli bir şey bulmak çok zor. Bu bayağı kaliteli bir klavye. Benim bayağı hoşuma gitti. Sadece kullanım açısından birazcık zorlaşıyor. Şu açıdan zorlaşıyor aslında. Şu yan tuş takımını ben çok fazla kullanan bir insanım. Onları kullanamayacağım için kullanım açısından benim için birazcık zor olacak. Ama elim alıştıktan sonra bunun bir sorun olacağını düşünmüyorum. Sizler için de olmayacaktır. Sırf yan tuşu için de rastgele bir klavyeye bir ton para vermek yerine mekanik bir klavyem olmasını tercih ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir şekilde aktarabilmişimdir. Elimden geldiğince dediğim gibi objektif olmaya çalıştım sizlere karşı. Eksilerini ve artılarını söyledim. Sizlerde de bu klavyeden varsa veya aldıktan sonra eksilerini artılarını anlatırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aşağıda yorumlarda buluşalım. Kanalda destek olup abone olabilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.